To aphrangsi Karbi Anglong arat, Karbi arat do-an atum aphan sitame kardom pipijirlo, kardom. Lasi pini nelitum neli phavar Karbi Rong Asar Amei ningkan sek ameipi kapeman arni labangso achatai pen nelitum aphrangsi Karbi Anglong Council kacharipo akehai, CEM akehai, EM atum do-an, lapen non akimi MP sir, lapen MLA do-an, lapen aparta Karbi Anglong rat chari asong do-an, lapen hamphang asong do-an aphan, lapen Karbi Anglong atok ano kedo Karbi do-an atum aphan ta nelitum Nilip Karbi Rong Asar atum pen aning kehang, matangte Karbi Rong Asar Amei pen akar-i aning kehang alamthe kachepaklangji aphansi pini apor nelitum press meet hanglo. Lasi labangso press meet hoi pen nelitum Karbi Anglong arat aphan, matangte la non kedobom KSA ropho asong atum aphan nelitum kachiningri kangtung. Lapen isi adabi abang ke lahelo. Ningkan ko-an pen sitame ilitum arjulonglo. Aningkanvang lapusonsi KSA atum aro nangchethakbomlo. Non pining an ilitum theklong pronglo, KSA ropho an nangplengtanglo. Lasi isi labang ke isi ning duk meme alamlo. Lapusi non nelitum Karbi Rong Asar Amei pen matangte KRA atum akemang abang ke lalo, prapjin pen la Karbi Anglong along, matangte Karbi Anglong pen angtan sitame Karbi pu atum an abang ke, Karbi Student Association, KSA pu atum an abang ke aro isivet nangpo. Matangte aro pu abang avedet ra Karbi Student Association mate KSA pu abang ke isi nat nangpo pusi nelitum sodak pen dabilo. Athe abang ke KSA atum isivet kali pulo tangte ilitum Karbi arat atum akesung do. Athe abang ke ilitum kadokave ta chinilo, KSA atum abang ke Karbi arat, isi Karbi Anglong, mane Karbi arat amoi arbunglo pusi itum chinidam. Bonsitame non abang ke labangso amoi arbung abang ke akangduk ason cheplangdetlo. Aro nangchethaklo, ajakong nangboblo. Lapen latum aman sitame chelongle tanglo. Lapen aro nangchethak asonsi alangtum akemang ta prekjam. Lapusi itum ning kachethedamji aphan sitame akesung dolo. Ilitum Karbi akhei atum akesung ahut, Karbi Anglong akesung ahut, ilitum alanglitum aphan kachekidam nangji, ning kachethedam nangji along sitame ilitum ning kachethedam athai ave, lapusonsi non nangmantanglo. Lapusi pini nelitum Nilip havar Karbi Rong Asar Amei ningkan sek ameipi bangso arni, bangso amen pen, matangte bangso achatai along pen nelitum Nilip havar Karbi Arong Asar an nelitum chingrumpetsi nelitum Karbi Anglong arat lapen KSA non kedobom ropho atum aphan tame nelitum alanglitum aphan chiningri parpiklo, prapjin pen nanglitum kaprek kaprek matha thera nanglitum isipet kedo thekji aphan lapen Karbi Anglong KSA la ero vet kapeman thekji aphansi nanglitum aphan chiningri ponlo. KSA kapatingrumji aphan ilitum theklonglo lapen arjudunlonglo. Hamphang asong asong atum sitame lapuson aphong aphong kapatingrumji aphan alangtum sai dengponlo. Lapen alangtum pen chingki chethanlo. Bonsitame chunchedet asonlo. Lapusi non abang ke nelitum la rong asar pu atum abang ke lake parents body lo, matangte guardian asonlo. Karbi Anglong, Karbi arat atum abang ke rong asar pulo tangte isi ke api apo lo, nelitumsi kadokave rong rup kachari kachalong lapen ke pangri pangdon along anta nelitum kelangji atumlo. Lapusi pini arni abang ke rong asar matangte nelitum api apo atum pensi isi adabi asonlo, lapen isi kachiningri asonlo alanglitum aphan, lasi alanglitum prapjin pen kaprek matha damdera, isipet ingkleng isi angri isi dora, isivet a-KSA latum keseng pen, kedo thip pen, ansose KSA Karbi ajakong, Karbi Student Association ajakong kepangtang thuji aphan, lapen ke alanglitum Karbi arat akesung keboi ahut, akeduk akesung ahut karjapdun thip thekji aphan si nelitum labangso asai dengponlo. Lapen ke kedamtang apor ahut sitame angtan matangte la Karbi Anglong abang angtan kedo, konane Arunachal, Sonitpur, lapusonsi Biswanath, lapuson kedo a-KSA atum aphan ta, Karbi Lammet Amei asai hem along pangrumsi alanglitum pen sitame kopusonsi KSA atum kachingrum thekji ma, lapen isipet kedo thekji ma pu alamthe heihui chingki chethan ponsi alanglitum pen sitame klardak alamthe longponlo lapen alanglitum pen sitame isi positive result longponlo, alanglitum sitame ke Karbi Rong Asar Amei akemang abolong abang ke chedon unthiplo pusi pulo lapen mesenlo pusi alangtum choro ponlo. Lapen ke non la kevangjilang apor along sitame nelitum lapusonsi hamphang asong lapen rat chari asong atum pen sitame nelitum chingki chethan ponbompo lapen Karbi Anglong keja kethe keding atum pen chingki chethan ponpo, labangso asai chunchetik matangte KSA aro pho atum chingrumre tik abang ke nelitum thedung a-step sitame dengpo kapachihrumvekji aphan abang ke. Tangte kevangjilang nangtum isi ke la KSA chingrumji pulo lapen kopi akemang dolang nangtum. So puthak, kopi koson nangtum kemang. Isi abang ke akaprek akemang abang ke lalo nelitum hako pen sitame rong rup chari chalon ajakong abang ke rong asar atum alongsi do sitame penang ana ningkan tanglo, ilitum rong asar atum ta aman apeng chelongle. Lapusonsi mekhar methur tame aman apeng chipipe lapuson theklong. Lapusi non abang ke rong asar atum ta itum ta jakong chechinisi, methang ajakong chechinisi, nelitum ta methang ajakong chehang ponbom. Lasi penang an nelitum akehang akemang abang ke nelitum chun ponbomlo pusi theklonglo. Lasi nelitum ansose Karbi rong asar atum tame methang longri longpat kacheraikomji aphan, khei kacheraikomji aphan, khei jutang jutbat kapeklar kapechanji aphan nelitum ansose non kevangjilang apor arni abang ke nelitum lahai hai jakong tame nelitum ansose kapangtang ponji aphan lapen Karbi akhei ansose aphrang kedam thekji aphan lapen khei kachingthurji aphansi nelitum non kengkam chejor ponbomlo. Lapen isi alam ke pajudun tangte lahelo. Non penang an along abang ke pine kesung ba pine kangsai nangji lapuson apor kevang ahut tame rong kangbura along rong asar atum along damdedetsi hamphang asong atum si cheparideng dak ti. Laso aputhak nangtum si pu abang ke. Laso aputhak ke ahoklo, isi ningduklo nelitum aphan ahokpet sorkar pen nelitum aphan jakong nangpilo, puvoiphit sitame laso jakong cheharjakji along abang nangcherap nangchetodun kave ajoinesi hamphang asong cheparidengdet titi labang nelitum ningduklo, pini labangso pherangke amei pensi nelitum ningduk chepaklanglo, athema non het jong ok kevek kejor pu alam kelong angbong sitame so-arlo asong atumsi ingsai ponlo, laso kangsai sitame ko-an kele, kelele lone, kepaphi abang ke police thana alongsi lerok pusi arjulong. Lasi ningduklo nelitum aphan jakong nangpidet pen sitame, nelitum aphan jakong nangpecheharjak longlesi, nelitum ajakongsi government aphan nanghodai pi abang ke lake ningduk chepaklanglo, lasi la kevangji arni abang ke lason keklem kleji aphansi laso Women Justice Forum atum aphan ta nelitum labangso pherangke amei ahin pensi alanglitum aphan choningrilo, athe laso ajakong ke methang ajakong nanglo apot methang ajakong cheharjak longji aphansi alanglitum aphan choningrilo. Lapen isi nanglitum KSA arjo dopik angbong pen sitame chingrum nangji pusi pini labangso achatai pen pachinilo lapen choningrilo. Potene laso angbong pen KSA atum chingrum aphrang kevangji along chingrum thekthedet pulo tangte nanglitum rong asar ahoi pen kopisi pudun tangte? Labang ke nelitum non abang ke thandak nodaklo, athe alanglitum aphan kechoningri labangso chiklo jon apor pilo, labangso chiklo jon angbong pen alanglitum chingrum nangpo pulo, lasi laso chingrum along ke hamphang asong, barachari asong sitame ali cho-en dunde ra, laso kepachingrumji aphan bidi sure le nangpidun noi pusi nelitum choningri kangtung, lasi jongsi laso angbong pen latum chingrum thekthelo le pute, akaprek sitame nelitum saideng pon nangkokpo, lasi lake mo aporsi mo nangthanpo. Oh, tangte nang kejutsi nangtum aphan kali nangtum lo, nangtum ke longri longpat cheraikom ni pulo, lasi nangtum la adui ahoi kacheraikomji asai lason nangtum kamathapon do ma? Labangso aputhak ke ahoklo, ahokpet abang ke Karbi Anglong pule puno. itum customary law aron ateng pen sitame hako pen tame rong asar atum si longle phelang ke ahemphu pusi itum chinilo lapen itum ahokpet alam lo. Lapusi longle phelang ahemphu lo pusi ladak rong rup kachari kachalok lapen longle phelang anatthu adui ahoi alam sitame nelitum kevang kelang apor arni abangke nelitum sitame la adoi ahui alam tame nelitum chingki chethan ponbomlo, koson pensi la pilo illegal encroachment lahai kepavedetji aphan abangke nelitum sitame hamphang asong pen chenglok, la rat chari asong pen chenglok, la keme kamatha atum pen abangke nelitum chelangsi la non kevang kelang pen abangke halahai along ke keton kelang kekhang haihui abangke nelitum sitame chingki chethan ponbomlo, athe abangke ilitum Karbi Anglong alongle konbomlo, itum chini pame. Lapusi labangke nelitum rong asar atum tame chingki chethan ponbomlo, koson abidi pensi labangso aputhak ilitum kacherai kom thekji ma lapen kekhang thekji ma pu abangke. Lapen kedamtang arni apor